Karibu naende. Karibu wa station itengia ekurukwanga Bosongo Litongo naende ivonko bakaribisha sana mbiyamana sama mashabiki yetu naroke muraro rachipo chetu nechingia ndago basabanga kamuranje namukubeke tikiga byani yoko like nande go wanja mono o subscribe mo inalia nalia linde nande togo chakasokea kwende topic yengao nande kwanyara kwa ego kumanyi mapema bakaliri kwebire yako enyori muya mono ono engane mwamu ya lero ivontate okwanera endamuamu. In fact endamuamu asaba gusiri omugusiri n'omuntu omuya kurakini endamuamu iyere ekerecha kati y'abagusiri b'aminto ivontate gotebanga naende omugusiri natetenga abantu abamo mbachayani yani ng'omugusiri maende buriga nyasaye ng'omugusiri buri nabakwanga omuntu omwabo pi okuba endamuamu anje omuntu isiko egente kiende bakabono nche nkumeti nanya ku understand why yani ng'omugusiri ominto gose omugusiri ominto nabagokwanga pi yani pi kubwati ento kwamukoraire nkeyo baminto ochikwiburi paka nona soraire ngaki nyarebo minto nunkieke nakamukorete ndagocha kuinkoma ninchama nyeng'ende musabu kwabe ochikurigigo sondiyo ochikomuboriga nyarebo minto mbekango buya ng'aiya makosare ng'aibononga kokose nyarebo minto wagontebi boronge magoso taiyo ondetari gogotebi ng'ayaya mbuyande lakini ebinda ya ebirenge byaye bigarengeretie ebintu ebibe zaidi omugusiri bakandikorenga nga saitani bono gakara omugusiri baminto gaki igo nkobasaba abantu baminto mwanyora mwanjaine buya rimura abataka mwensi katika harakati y'okorigia nomaete ensi ego tugatongere tukanyora into bire ebikong'u bono kore omonto nkorigiare omwana omino gose mwana ogo gose anko yago mwana bwa anko yago osokasokire noche buna chibahati chikare bahati nchiri kubwekana oikire gose na etaoni buna achire etaoni yasa omokonyire na umaete bahati nchi anyakoreng'ana eyago gocha koenyora rero noyo ndanyore mambi oyo manya achikonyora kare emiaka no 30 aere nyore kore emiaka 20 gose nonde nero akiri nyasaye ekamaete achamoe bahati yaye gose na emiaka kare 50 gose 60 gose naende gokogenda mono nyasaye nero noe omonto bwokumia nero onge okoura ebahati pi ocha koa abana bao lakini gakoa abana bao naro banyora ebahati ebwatiraneti neri yago atakoete nyasaye n'omonto bwokumia bono kwamenya konyora gose ni buna bono naro omobwekano omwana omino ogenda gose ngochi nairobi abwo nyabwekarakari ocha ogwere ebahati orikari gose na egasi gete ari ase egasi abanto bamwancha gose akore egasi yane obwegenu kwanyora nyasaye omwegorere chibahati naende nkoigure abanto bagatanga kogokora egasi yao buya nyasaye nabagokoigorera naende agogoseseni zaidi kobwate enkoro endabu lakini okore egasi kobwate enkoro embe sahau ng'o ndio taganiwa zaidi bono totebe ng'a akamura kaenda karikwa egasi engiya gakora egasi engiya nobomaene kabisa ase obwaminifu abo bwanchwa egasi omente omadaraka orikwa omosara omuya omente omosara oegochi opportunity chingiya matuka make kwanyora osiarokire nkwagachira akanyumba nona kamabati bibiti naende matuko make naende kwanyora omomura ochire ogore nona akagari baminto bono akagari eko kareta noninka ng'a kamoranje anko yande nsabere anti yande nsabere rende nanje natemire naretire yani bono rika mokomosabera abande mwarenge none njira mokomoita akwe ase eng'encho obwire omwana oino baminto abande mwarenge none okomoraki mokomoroga erinde obwire omwana oino
Lutamoro kwa nyene endamwe mweri eryokweyume yago ebirenge ebirikonyora obwate ebibe bulina bwoborogi number 1 taraikara oborogi obundi kinde kiekere ekiekebe singencho gotabarenga kiryokogana ryoyo mino usema ebirenge ebiryofatiryoka ngochibire byaba usenga ngochibire byama mwalia onyakolenga nyarebe n'omubi ngochiara kwabera omubi onyakolenga nyarebe pakamoite omwana gocha gwamboitire onyakolenga nyarebe ntete afirisike nareise ko batakabwatia imani isaine na bagofirisika bulina bwoborogi number 1 igo ngote totigenda mwamu tebi nyasaye ng'aki onye omwana ofaulire oretire mobori ng'aki gwakorete nyasaye nainche okawa omwana nainche ng'anga oyone kwa uzuri gose mobono n'omwana otata mose ng'aki gwakorete otakorokia onyare bomino nere achiagenda atembe eyi nere kwa uzuri abaikoyo nabo bagokorabo moiko okanyorera omwanya asigete gochia orete oyo omwabo omworokia mbabwati ndamwamu lakini bono ntobe gusikwanyora ng'a bono ona mwarenge gokwanani ase engencha nyara bachia akagura akagari gusagara akang'ombe akaya gusagacha enyomba engiya bono mbori gokwanani okomonyora para tari gogokwani chiango chiamo nechigokwani chiri chia ensemo oyo okwani abanto ng'aki mbuyore ng'aye torochi mbiana baminto ango bwakire aye torochi mbokiete baminto abagusi baminto irang'ora tiganya kubakurira ng'a irang'ora bono nkobasaba ng'aka moranje keriokogana rioyo omino naende chietoke ng'are tabwati birenge ebibe gocha asore korwa rero manya ng'a ebikoiro nasore gose bieira na nyomba mwago igo bono naye otakeirwe ake esabu engiya oiche koganeria abanto amaya okobwati bakabwa bakasaba na bao onye mobwete nkobang'ai nande kero omonto inyora obokare bwaino inyora buna mwakinete gocha abanto bari bagatwarete biembe nabo buna echisukuru inyora twasoma bwate ndamwamwere igoro nocha gopima okonyora mbachietia nde nonya barenga abang'aini nonya barenga batotende nkokuru chinsoro okonyora ebinto biachete bikabasinya busa igo lakini ase gopima omonto orenga omwororo obwate endenda busa igo nonya orenga omotaka okonya nyasaye omoseseniri rero nonya buna momokorete chisukuru okonyora nere ore omonto nenkosika tata nkobasaba ng'aka moranje twara enkorenda gochia santo babino tiga tonya kobasomia buya morase eng'encho echinsa tiga nkorere gaiga naende ninche ng'ende gokwana obosemi ore ndamwamwe etopiki ere ndamwamwe gebwate chitopiki chinyinge iga engaro ogokumi ntanyare koeresa bono nkobe lakini ase eng'encho echinsa tiga nkorera naende nchembari lakini koranje mwana ominto nyaroka minto momuro minto yanko yane anti yane musani yone ukiona hiyo topic iko salama tafadhali weka tick na pia weka subscribe. Thank you very much.